Phung kaham jotono no tabo hingke phungni musong nai tongo kala jira ririka thogo thalik kwthwng bai asinggi aa thalik rok ang baji pai baikha abo bajijak mosla rok jotono ready piyaj rok abo hingke sombash nai tongo iko piyaj moso risum tongo kani kaitha hingke ririka o som rwnai swtui rwnai naitongdi ani sommani sajak hingke like comment share khaibai di kisa please ani channel no subscribe khlai di eko oro kata som bai swtui rika o jira bo rwkha kisa hingke tabo hingke ang thalik bajijak eko ririka anarji thalik dahan tamo thalik kwthwng abo hingke ani abo bajijak kisan pore mui kisa thogo mosla bai mix khlai bono kisa khulok tonina tarpore hingke ang bwtui rwnai apore hingke aa rwnai naitongdi ang sommani eko tabo hingke bwtui rwkha kutukha hingke kisan pore aa rwnai erpore hingke aa rwbai yakui donia kisa rwoi kari rwnai naitongdi eko donia ririka tabo hingke kari swnai noromoti haike thokjak bai sabadi dolsong tabo hingke ani parcel kaisa sokaimani nasigrana parcel sokai hwnai tongthokjak tongmasa asuk kusi wngui tongmani se ani kurti order rwmani set amo se chikon ni thangka ojon singli angkha amo taisa phirogui rok hokai exchange khlaikha khe taisa sokaifuru ang norokno phunuknai ree to kaham no tabuk tungma jora rok hingke kana aram nongnai hinui rwmani eko rilang choice wngkha se chikon ni thangka ojon singlia dukho nangsukha tini eko ani kurti bahai hingke no naithoka sabani kisa dolsong eko amo hai sojo nonglia tight wngui exchange khlai rwkha ang sokaifuru nongno phunuknai tesa aboro khe kani phunukano hingke dolsong ani channel kisa subscribe khlaibai di khe ani tinini vlog asuk jora tui no bye bye tata।